Frères et sœurs en Christ, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, mercredi de la 25e semaine du temps ordinaire, nous fêtons Saint Matthieu l'évangéliste et nous méditons sur l'évangile de Saint Matthieu, chapitre 9, les versets 9 à 13. Dans l'évangile d'aujourd'hui, Jésus notre Seigneur, en quittant là et en passant, il vit un homme nommé Matthieu assis au bureau du fisc et il dit, Suis-moi. Matthieu se leva et le suivit. Eye le ŋdɔnyu kɔkɔea mea, mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzo le teƒe ma heɖo ta ŋgɔgbe. Ekpɔ ŋutsu aɖe si ŋkɔe nye Mateo. Wobɔbɔ nɔ asidzɔƒe eye wògblɔ nɛ be, Dze yonyeme. Tete Mateo tso eye wòdze eyome. Comment serons-nous reconnus, mes chers amis, par Dieu aujourd'hui? Est-ce par notre repentance et promptitude de service ou notre doute et refus de faire ce qui est bon? Xɔsetɔ, egbea ɖe biabia ye nye si. Leke Mawu la te gblɔ so míaƒe agbe ŋuti egbe o? Ɖe wòate gblɔ be míenye ame si trɔ dzime ye sunabɔ Mawu ze ɖeka wɔna ɖe eƒe se dzi alo ela gblɔ be míenye ame siwo xɔse mele mía si o, ame siwo gbe be mawɔ nu si dze o? Quand on rencontre le Christ, mes chers amis, il faut changer et Saint Matthieu nous en donne l'exemple vivant. Il apprend ainsi à ceux qui liront son évangile que nul ne doit désespérer de son salut. S'il veut rentrer dans les sentiers de la vertu, puisque lui-même, Saint Matthieu, a été changé en un instant de publicain en apôtre. Mateo kɔkɔea nyi kpeɖeŋu gã aɖe na mí egbe. Ele na mí kpeɖeŋu be ɖe ye Mawu yɔ mí ɖe. Ele vevie be míawɔ ɖe edzi zi ɖeka, míatrɔ zi ɖeka, míawɔ avu zi ɖeka. Mateo nyi kpeɖeŋu na mí be ɖe míaƒe nu vɔ̃wo te sɔgbɔ ale gbegbe. Mí la te dze Mawu yome. Elabe Mateoa etrɔ le eƒe nu vɔ̃ geɖe kple nu baɖa siwo le wɔwɔm ye wòtrɔ zu apostolo. Fils et filles de Dieu, une chose qu'on doit tous réfléchir. On n'a qu'une seule vie préparatoire à la vie éternelle. Et chaque moment compte. C'est pourquoi Saint Matthieu ne remet pas à demain sa réponse à Jésus et ce qu'il faut faire. Jésus lui dit, Suivez-moi. Et aussitôt Matthieu se leva et le suivit. Mía dometɔ ɖe sia ɖe ɖo la nya be ɖe agbe ve mele mía si o. Agbe ɖeka tim ko kpo Mawu na mí be ɖe míasɔ wɔ adzadzraɖo na dziƒoyiyi alo zomavɔyiyi. Míakpɔ le Mateo ƒe agbalẽ me, megblɔ na Yesu be ɖe makplɔ wò do sɔ. Ao, be enumake si Yesu yɔe la, tete Mateo tso eye wòdze yome. Regardez très bien, mes chers amis, la spécificité de l'appel du Christ et de la vocation en Christ. Nous sommes appelés à le suivre et non nous suivre nous-mêmes. C'est la première des choses que nous ne devons jamais oublier. Míakpɔ Kristo ƒe yɔyɔ ɖa kple dɔdeasi si wòna mía dometɔ ɖe sia ɖe. Wobe nukɔ, Yesu Kristo yɔ mí be míakplɔe do, menye míakplɔ mía ɖokuiwo do o. Quand tes yeux, mon frère, ma soeur, quittent le Christ, alors tu ne sauras plus comment avancer. Quel que soit notre nombre, mes chers amis, chacun, les yeux fixés sur le Christ, a reçu la grâce selon la mesure du don fait par le Christ. Mon frère et ma soeur, quel est ton don? Quel don as-tu reçu du Christ par son appel? Mía dometɔ ɖe sia ɖe la nye be ɖe míaƒe ŋkuwo, míaƒe dziwo la nɔ Kristo dzi. Ye mi ɖe míaƒe ŋkuviwo dzo le Kristo dzi la, mi le bubu ge. Ye mi ɖe míaƒe ŋkuviwo dzo le Kristo dzi la, kuxiwo la na mi la trɔ mɔ, mi la tra mɔ. Mía dometɔ ɖe sia ɖe si Kristo yɔ mi la, ena mi nana geɖe. Tɔwɔe nye ke o. Tu dois découvrir et savoir ton don et te conduire d'une manière digne de ce don en étant une bénédiction pour la communauté, comme le dit Éphésiens chapitre 4. Mía dometɔ ɖe sia ɖe ɖo la na nana kpɔnana si Mawu nɛ be yeasɔ wɔ dɔ nɛ. Ele vevie abe ale si Efesetɔwo ƒe agbalẽ eta enelia le egblɔm nenema. Nanama ɖe si Mawu na wòa ɖe ye la na la te si le ha kɔkɔe me. Ye la te na ɖe la te kpɔ gome le Kristo ƒe yayra me. Il ne doit avoir parmi nous, mes chers amis, quelqu'un ou quelqu'une qui ne viendrait que pour écouter la parole de Dieu. Non, il y a un don que tu dois pratiquer à partir de cette parole que tu écoutes. Quels que soient les péchés, les problèmes, il n'y a pas d'excuse à rester comme on est. Dieu nous attend. Mía dometɔ ɖe sia ɖe la nye be ɖe nu vɔ̃ le míaƒe agbe me, kuxiwo le míaƒe agbe me gake nu ma mana ɖe míabe ɖe Mawu la gbe le mía gbɔ o. Megbena le mía gbɔ o gake míawoe kpɔnɛ be ɖe nu vɔ̃ nyewo sɔgbɔ ta nyemate yi Mawu gbɔ. Ye nu vɔ̃wo sɔgbɔ ɖe tete gogo ye naɖo ese elabena elɔ̃ mí ale gbegbe. J'aimerais vous donner l'exemple de Saint Hanouk. C'était une personne âgée et il était aussi un magistrat très reconnu et respecté. Il était aussi très riche. Un jour, il rencontra un jeune homme âgé de 10 ans qui vendait au marché. Aussitôt qu'il finit d'acheter, le garçon lui dit, Malgré votre richesse et votre savoir, monsieur, vous avez toujours peur de l'avenir. Il ne put comprendre comment ce petit garçon avait pu connaître ce qui était caché dans son cœur depuis des années. Alors il demande à l'enfant, Qui es-tu? Le jeune garçon répondit, Je suis Michael et Jésus m'a fait voir ta douleur. En effet, Michael était juste un nouveau baptisé qui sera brûlé au feu un mois après à cause de la foi chrétienne. Il fut l'un des grands enfants évangélisateurs de la ville d'Alexandrie au deuxième siècle. Par lui, Hanouk devint chrétien et évêque. Xɔsetɔwo medze mana mi Hanouk kɔkɔe ƒe agbe ŋutinya egbe. Ŋutsu ɖe wònyia esi gake egba nyi ame gã le dukɔ la me. Ega tsã le esi ale gbegbe. Gbe ɖeka edo go ɖekadzevi ɖe si xɔ ƒe wo esi va va ƒle nu le asime. Esi woƒle nua vɔ la, ɖekadzevi ma gblɔ nɛ be, Papa ye ega le asiwò, legba nya nu, legba nye amegã le dukɔ ya me. Gake nu ka tae le vɔvɔ̃m ale gbegbe na enu si la dzɔ sɔ le megbe o? Ebɔbɔ ta ye mese gɔme be fi ke ɖevi fe ya to kaka kpɔ nu si le yeƒe dzidzi o. Egblɔ be maka le nyi o. Ye ɖevia ɖo eŋuti nɛ be metɔ Mikael. Menyi Mawu vi. Ye Yesu ye ɖe wo dzidzinya fiɔm. Nyateƒe Mikael si xɔ ƒe wo la, ɖekpo wodo si ta nɛ kpoe ma. Mikael eʋu mɔ na Hanu kɔkɔe ye wòtrɔ zu Kristotɔ. Ye wòva trɔ zu episkɔpo. Ɣleti ɖeka megbe la, wotrɔ zu Mikael ɖo Kristo ƒe xɔse la dzi. Fils et filles de Dieu, c'est pour vous donner un exemple que Jésus est venu pour chacun d'entre nous. Et nous sommes comme Saint Matthieu, appelés à montrer notre gratitude, à montrer notre foi et notre reconnaissance avec lui. Et que chacun par son don peut servir Dieu. Xɔsetɔwo. To kpɔɖeŋu ya dzia míanye be mía dometɔ ɖe sia ɖe Kristo yɔ mí be míanye kekeli ye míaɖe kekeli ma fia ame sia ame si la va egbɔ abe Mateo ene. Fils et filles de Dieu, nous devons suivre le Christ. Ne remontons pas à demain le cheminement avec lui. Montre ta reconnaissance et ton témoignage comme Saint Matthieu. Montre ton amour. Sois béni au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen.